بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. ИншааллахӀ, вай таханлера дийцар عن مفاتيح السعادة في حياة المسلم. 10 догӀанах лаьцна хир ду вай таханлера дийцар, бусулба стаг дуьнен чохь декъалвен долуш долу 10 догӀанах лаьцна. 10 хаза гӀиллакх дуй хьан дуьне, эхарт декъанден долуш долу 10 ялсаман догӀанашех цхьа догӀа ду-кх и. 10 догӀа, 10 гӀиллакх, хаза гӀиллакхаш. Царех уггаре хьалхарниг: لا تحزن, холчу ма хила боху. Хьайн дахарехь холчу ма хила. إن الله معك وتوكل على الحي القيوم. АллахӀ хьоьца ву хьуна, ша дийна волуш, чекхъенгехь чекхъе йоцуш, юьхьенгехь юьхье йоцуш волчу АллахӀан тӀе болх хьайн дӀало, цунна тӀе болх била боху. Абу Бакр Сиддикъ, вай элча, Делан салам хуьлда цунна, мушрикинах къайлаваьлла, царах ведда дӀалечкъинчу хенахь, хьеханчу лечкъина волчу хенахь, элчано аьлла-кх: لا تحزن، لا تحزن يا أبا بكر. ما ظنك باثنين الله ثالثهما فلا تحزن إن الله معنا. Вай шиъ ву, хӀун аьлла хета хьуна? Муха хета хьуна вай шиъ хилчи, вайца кхозлагӀа цхьаъ ву бохуш хьуна? АллахӀ вайца ву хьуна, са ма гатде бохуш, холчу ма хила аьлла-кх элчано, Делан салам хуьлда цунна. Холчу ма хила. Хьадисул къудси тӀехь АллахӀ субхьанаху ва таӀала боху: «ХӀай лай, ша лоьхийла ахь, ша хьуна каравахь, ша хьуна каравахь, дерриг а беркат хьуна гонаха хир ду хьуна», боху. Амма ахь ша войи, хьо шена гена волий, Ӏеса волий, АллахӀ хьуна гена валахь, дерриг а беркат хьуна гонаха долуш дӀагӀур ду хьуна. Амма муьлххачу меттехь АллахӀ воцчохь вац хьуна хьо, болх АллахӀе дӀалуш хила. ШолгӀаниг а истигъфар, АллахӀе гечдар дехар. Амма كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وخير الخطائين التوابون. ХӀора Адам кӀант гӀалат волуш ву, царех дика верг тоба деш верг ву боху элчано. إن الله يقبل التوبة من عبده ما لم يغرغر. АллахӀ Дала тоба къобалдеш ду хьуна, хар-хар аьлла хьан са хьалдалале, Дала тоба къобалдеш ду хьуна боху АллахӀ. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا, боху Дала Къуръан чохь. Аша доьхийла АллахӀе, гечдар доьхийла аша. إنه كان غفارا. Баккъалла а гечдеш ву шуна и. ШолгӀа гӀиллакх иза ду. ШолгӀа догӀа, хьан ялсаман догӀа ду и, гечдар дехар. КхозлагӀа догӀа, إقلاع عن الذنب. Оцу къинойн генавалар, къинош Ӏаддитар, гӀалатлонаш Ӏаддитар, хӀуъа дина уьш Ӏаддита гӀортар, юха цара оцу къиношна тӀе ца верзар. Юха оцу къиношна тӀе ца верзар, Ӏаддитар уьш. Юнус-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу къоман оьгӀаз вахана, къоман букъ тоьхна оьгӀаз вахана даӀвате, Дала омар дина даӀват де аьлла вахийтина волуш, оьгӀаз вахана дӀаваханчу хӀурда тӀе ваьлла, хӀурда тӀе дӀавоьдуш, хӀурда кегара чу а дахана, чӀеро дӀакхаьллинчу хенахь аьлла-кх: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», бохуш. Везан вац кхин Дела, АллахӀ, хьо воцург, я АллахӀ, хьо воцург вац кхин Дела, سبحانك, цӀена ву хьо. إني كنت من الظالمين. Баккъалла зуламечу нахах хилла-кх со бохуш. Кхин дийр дац ша бохуш, Деле оцо гечдар дехар, и тасбихь дар бахьана долуша, «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين» бохуш долу, и тасбихь цо дар бахьана долуш, Дала оцу чӀеро дӀакхаьллина волуш волу, оцу чӀерийн кийра омар а дина, Ӏовш ма Ӏовш, хӀума ма делахь цунна аьлла, чӀерийн кийра омар а дина Дала, юха оцу чӀериг хьакхоссийтина-кх и. И чӀерийн кийра а, иштта, алгӀазаршийн кийра муха бу аьлча, боху Ӏелимчу наха а, тӀулг ахь дӀакхаьлча, и тӀулг башбой дӀабоккху цуьнан, оццул чӀогӀа болу кийра, Ӏовша а ца Ӏовш, хӀума а ца деш, хьакхоьссина-кх Юнус-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И кхозлагӀа хьо декъалвен долуш долу гӀиллакхашха, юха оцу къиношна тӀе ца верзар, къинош Ӏаддитина, АллахӀе гечдар дехна, холчохь воцуш хьо юхавирзина, Ӏаддитина уьш. Амма диълагӀа догӀанех цхьа догӀа, дуьне-эхарт хьан декъалден долуш долу догӀанех цхьа догӀа ду, иза ламаз ду. Ламаз ду. Дин ислам шолгӀа богӀам бу иза, шахӀадат ахь далинчул тӀаьхьа, «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ», ахь шахӀадат далина, дин ислам чу стаг чу веанчул тӀаьхьа, цуьнца хила дезарг дуьххьара а, тӀаьххьара а цуьнца хила дезаш долуш долу и динна и ламаз ду боху. Анас бин Малик риваятехь хьадисехь билгалдоккхуш ду иза, хьоьца дуьххьара а, тӀаьххьара а хьоьца хила дезаш дерг и ламаз ду боху. ХӀай Дала къинхетам барш, тасалойла шу боху шайн тӀаьххьара долуш долчу динах, тӀаьххьара долу динах боху хӀун ду? Хьоьца и долуш долу ламаз дӀадода дерг дин дӀадоьдуш ду хьоьгара. Элчано, Делан салам хуьлда цунна: «Ал-Ӏахду ллази байнана ва байнахум ас-салат, фаман таракаха факъад кафара». Тхуна царна юкъахь бина болуш болу барт, и ламаз ду аьлла, и дитинчо керсталла ди цо. Дин чуьра аравела и боху. Ӏумар, Дела реза хила цунна, цо билгалдоккху: «Ла хьазза фил ислам лиман тарака ас-салат». Дин ислам чохь декъала хила хӀума ма дац боху, и ламаз дитина волуш волу стаг, оццул чӀогӀа дийцина. Цуьнан шен хьукмаш ду, полностью дин чуьра дӀа а ваьлла, дӀаволу иза, я ца волу аьлла Ӏеламнаха, иза шен баб ду цуьнан дийцар. Амма пхиъ гӀиллакх догӀа, ялсаман догӀанашех цхьа догӀа, ас-сабр. Собар хилар массо а хӀуманна тӀехь, ас-сабру фи кулли хьал, Ӏала кулли хьал, массо а хӀуманна тӀехь собар хилар. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, бусалба стаганна а, адаманна а делла долуш долчу ниӀматах цуьнга кхочуш ниӀмат ма дац аьлла, собар делла волуш волу стагана. И собар цуьнга делла долуш долу, и собар ниӀмат, оцу ниӀмате кхочуш хӀума ма дац аьлла, оццул чӀогӀа дийцина и собар. Дала Къуръан чохь: «Иннама юваффа ас-сабируна аджрахум бигайри хьисаб». Баккъала а собаре хила болуш болчу нахана, хьо сийсазвина, хьуна хӀумаш дийцина, хьо бехвина, хьо боьха хӀума йина, массо а агӀор хьуна оццул а чӀогӀа доцург тӀекхуллуш, хьо хьийзавешшехь, хьайна дуьйцушехь, собаре чекхваьлла волуш волу стаг, «Иннама юваффа ас-сабируна аджрахум бигайри хьисаб», боху Дала Къуръан чохь. Баккъалла а собар хила болуш болчу нахана хьесап доцуш мела хир ма бу боху, оццул чӀогӀа дийцина. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала аятехь юха билгалдоккхуш ду: «Ва ланаблуваннакум бишайъин минал хавфи вал жуӀи ва накъсин минал амвали вал анфуси вас самарат ва башширис сабирин». Баккъалла а оха зуьйр ма ду шу боху, оха зуьйр ма ду шу боху, кхерамца а, мацаллица а, къоьллаца а, синош даларца а, чохь да-нана, йиша-ваша, уллера нах, гергара нах, накъостий, ша бу адамаш даларца а зуьйр ма ду шу боху. Стоьмнаш, бешмаш дӀаяларца а, массо а хӀуманна тӀехь зе хиларца, зенаш хиларца а зуьйр ду шу боху, ва башширис сабирин, кхаъ баккха боху, собаре хила болуш болчу нахана. АллахӀ лойла вайна собар. ЯлхолгӀа догӀа, ялсаман догӀанашех ялхолгӀа догӀа, хьо дуьнен чохь декъала вен долуш долу догӀанех ялхолгӀа догӀа: «Хьасбуналлаху ва ниӀмал вакил». «Хьасбуналлаху ва ниӀмал вакил». АллахӀ Дела кхачаме ву суна бохуш долу дош, АллахӀ Дела кхачаме ву суна бохуш долу дош. Ва къавлу хьасбуналлаху ва ниӀмал вакил хӀия суннатун мин сунанил анбия. Пайхамаршин суннатех цхьа суннат ду боху, хьасбуналлаху ва ниӀмал вакил алар. Хьасбияллаху ва ниӀмал вакил а дош аларра, иза пайхамарийн суннатех цхьа суннат ду боху. ИбрахӀим пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан къомо цхьана баттахь дечка а кечдина, юха и цӀе хьалалатина, и яга а йина, и йоккха а яьккхина, катапультица йина геннара дӀа чукхуссучу хенахь а, ИбрахӀим пайхамар аьлла дешнаш ду-кх и: «Хьасбуналлаху ва ниӀмал вакил», АллахӀ Дела кхачаме ву суна бохуш долу дош. И дош эцу меттехь аьлла-кх цо, и хӀаваъ йолу оцу цӀера юкъа и воьдуш волуш, Жабраил малико улле хӀоьттина, Жабраил малико аьлла: «Я ИбрахӀим, накъосталла оьший хьуна?» аьлча, «Амма фа минка фала», аьлла. АллахӀера-м оьшу шена, хьоьгара-м ца оьшу шена, аьлла-кх цо. Хьоьгара-м ца оьшу шена, АллахӀера-м оьшу шена, хьасбуналлаху ва ниӀмал вакил, АллахӀ Дела кхачаме ву шена аьлла. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала омар дина оцу цӀериг: «Къулна я нару куни бардан ва саламан Ӏала ИбрахӀим». Баккъала а оха омар дира цуьнга оцу цӀериг боху, цуьнан маьрша хуьлийла хьо, шийла хуьлийла хьо аьлла. Шийла маьрша хуьлийла хьо цунна аьлла, тӀаккха омар дира боху. ВорхӀалгӀа гӀиллакх, ворхӀалгӀа хьо декъала вен долуш долчу догӀанех, ялсаман догӀанех, Цхьа догӀа, ворхӀалгӀа догӀа иза, قوله: لا حول ولا قوة إلا بالله. Пайхамарши дешнех цхьа дош ду иза, пайхамари суннатчех цхьа суннат ду иза, пайхамарш АллахӀ субхьанаху ва таӀала вазварах цхьа вазвеш дош ду и. لا حول ولا قوة إلا بالله аьлла, берриге ницкъ чӀогӀа волуш верг АллахӀ ву аьлла, дерриг АллахӀе кара дӀалуш берш. И дош АллахӀе дӀалуш ду ахь. لا حول ولا قوة إلا بالله. Вац кхин ницкъ болуш, чӀогӀа а АллахӀ воцург аьлла. Цхьа хӀума лаьтта букъа тӀехь, церан карахь хӀума а ца хиларца гул билгалдоккхуш долу дош ду иза, пайхамарши суннатех цхьа суннат ду иза. Вай хӀора вай ламаз дечу хенахь, азан дечу хенахь, молла кхойкхуш хезачохь олуш ду-кх вай иза: «حي على الصلاة، حي على الفلاح» олучу хенахь, шайн мелан, шайн ламазе хьадуьйла аьлла, шайн кхайкхам бечу хенахь: «لا حول ولا قوة إلا بالله». Вац кхин ницкъ болуш чӀогӀа АллахӀ воцург аьлла, ахь жоп луш ву-кх хьо. Цундела тӀаккха пайхамарши суннатех цхьа суннат ду иза, вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисашкахь билгалдаьккхина, цхьаболчара слабый дуьйцуш ду иза, и хьадис, амма хӀара хьадис достоверный хьадис ду. Важа слабый ду бохуш долуш долу хьадис, حملة العرش, АллахӀ субхьанаху ва таӀала маликаш, Ӏарш кхоьллинчул тӀаьхьа АллахӀ субхьанаху ва таӀала омра дира боху маликашка и Ӏарш дӀахьо аьлла. Шайн бакъаш тӀехь и Ӏарш дӀахьо аьлла омра динчу хенахь, маликашка ца яхьъелла и боху. АллахӀ субхьанаху ва таӀала элира боху: «قولوا لا حول ولا قوة إلا بالله», аьлла. И «لا حول ولا قوة إلا بالله», вац кхин ницкъ болуш чӀогӀа АллахӀ воцург ала аьлчи, тӀаккха оцу маликашка и Ӏарш дӀаяхьъелира боху. حملة الملائكة، حملة العرش ثمانية, уьш бархӀ малик ду аьлла элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисашкахь, и حملة العرش, Ӏарш лелош долуш долу маликаш, АллахӀан трон ю иза, и лелош долуш долу маликаш бархӀ малик ду аьлла. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Джабир кӀант Ӏабдуллас, Дела реза хуьлда цу шинна, элчано элира аьлла: «أذن لي أن أحدث عن ملك من ملائكة الله تعالى، من حملة العرش، أن ما بين شحمة أذنه إلى عاتقه مسيرة 700 عام». Элчано, Делан салам хуьлда цунна, ша дехар а дина, шена магира боху, Дала кхоьллина долуш долу маликаш, уьш описать дан, цхьа малик царех описать дан. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, боху, цуьнан лерган тӀилг юй, лерган охьакхочуш йолу тӀилганна, белшана юккъехь 700 шарахь некъ бечу оццул расстояние ю боху. 700 шарахь некъ бечун оццул расстояние. Вай элчан, Делан салам хуьлда цунна, Джабраил маликка догӀучу хенахь, адамийн сибатехь жима а луш, жима а хуьлий догӀуш ма хиллий, амма элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнга хаттар дина, Джабраил малик гиний хьуна аьлла, шен естественный виде, ша ма-дарра доккха Дала ма-кхоллара гича, ша геннара гина цунна аьлла. И дерриг Джабраил малик геннара гира цунна аьлла. Стигаланна, латтана юкъахь, цуьнан лахе мичахь ю, лакхе мичахь ю ца хууш, генара гира шена аьлла, инзаре доккха малик ду иза. Делан кхоллам иза вайга описать балур боцуш, элчано, Делан салам хуьлда цунна, описать динчул а, пайхамар АллахӀ субхьанаху ва таӀала билгалдаьккхинчул кхин совнах вайга тӀетухур доцуш, иштта ду. Амма бархӀалгӀа догӀа, хьо декъалвен долуш долу бархӀалгӀа догӀа: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Баккъалла вай АллахӀе ду, цунна дуьхьал гӀур долуш ду боху. Иза маца долуш ду аьлчи, хьуна тӀе сингаттам беанчу хенахь, чуьра доьзалхо велла, да-нана дӀадаьлла, йиша-ваша дӀадаьлла, масала, улле цхьа стаг велла, муьлххачу стаг сингаттам, бала чу сингаттам беанчу хенахь, тезет яьлча, иштта цхьа боккха сингаттам, бохам тӀебеанчу хенахь, «إنا لله وإنا إليه راجعون», баккъалла вай Деле ду, цунна дуьхьал даха дезаш ду аьлла, иза аларра АллахӀ субхьанаху ва таӀала омра дина ду. «وبشر الصابرين», боху Дала субхьанаху ва таӀала. Ахь баккха собар хила, кхаъ баккха ахь боху собар хила болуш болчарна, собаре хилчарна. «الذين إذا أصابتهم مصيبة», цаьрга шайн сингаттам беача, стаг вела, чуьра цхьаъ доьзалхо дӀавелла, да-нана, йиша-ваша, муьлхха цхьа стаг вела, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Баккъалла а вай Деле ду, цунна дуьхьал даха дезаш ду. كل نفس ذائقة الموت боху кхечу аятехь. ХӀора сино Ӏовшар долуш ду и, молар долуш ду и валар. ТӀаккха: إنا لله وإنا إليه راجعون, вай Деле ду, цунна дуьхьал даха дезаш ду боху вай. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Царна Делера салам маршалла хир ду царна, къинхетам хир бу царна, АллахӀ Дала нийсачу новкъа тӀехь латта а бийр бу уьш боху. Кхаъ баккха царна боху. Царна Дала собар хуьлуьйтан, собар, къинхетам, маршо хуьлуьйтан, уьш нийсачу некъа тӀехь латтор бу боху. Шайга и сингаттам беача, Делан кхел ю кхара, Делан кхелан реза ду кхара вай аьлла, и АллахӀе шайн болх дӀалуш берш. ИссалгӀа догӀа, хьан дуьне-эхарт декъалдинчарах цхьа хаза гӀиллакхех, من مفاتيح السعادة, хьо декъал хир волуш долу, хьуна дахарехь хьан аьтта хир болуш, хьуна дахарехь хьан аьтто, хьо декъалвен деш волуш долу хӀума, иза иссалгӀаниг, иза мадахь, ахь стаг хьаставар, хьан доьзалехь, гӀиллакх-гӀуллакх, доьзал чохь, доьзалхо хьаставар, диканиг дича, цо диканиг ди аьлча, и хьаставар. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь билгалдоккху: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Шух дика верг шайн доьзал чохь дика верг ву боху, ша шул а дика ву боху шен доьзалехь. Вайн масална ма ву Элча, Делан салам хуьлда цунна. Доьзалхочо ламаз дича, машаАллахӀ, хьажахь, ламаз шен хеннахь ламаз деш ву и. Марха кхаьбча, хьажахь, марха а кхабало, марханаш кхобуш ву. Иштта цхьа муьлхха дика хӀума дича, да-нана муьтӀахь волуш доьзалхо хилча, чохь барт лоьхуш бертахь хилча, гӀиллакхаца, гӀуллакхаца хилча, машаАллахӀ, ма дика ду, иштта хьажахь, иштта бер хьенех санна иштта хилал хьуна, иштта хьан хьенех мел дика кӀант ву, мел хаза кӀант ву, мел дика лела, мел аьлларг деш ву олий, иштта массо а агӀор хьаставо-кх и. Иза хьаставар, цунна юха дог догӀу и ша и гӀиллакхаца савалар. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Дика хӀуманаш тӀехь вовший, дика хӀуманаш тӀехь хьалхе йоккхуш хуьлийла шу ма бохий, цундела дика хӀуманна тӀехь хьаставар, атта ма чохь верг, доьзалхо, йиша-ваша, доьзалхо хьаставар иза дика дийцина, Элчано, Делан салам хуьлда цунна. ИтталгӀа гӀиллакх ас-садакъа, вай итталгӀа гӀиллакх, вай чекхъяьнга ас-садакъа, сагӀа далар. СагӀа далар, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, къадар хуьйцуш хилчи, оцу сагӀано хуьйцур дара аьлла. Амма оцу сагӀанах лаьцна шен цхьа тема ю, къаьстина. Амма и сагӀа цхьа шиъ билгалдоккхур ду вай, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь билгалдоккхуш ду иза, и сагӀа вай пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: إن الصدقة السر تطفئ غضب الرب تبارك وتعالى. Баккъалла ахь къайлаха луш долуш долу сагӀа хьан Делан оьгӀазло дӀайойуш ю хьуна боху, ахь къайлаха луш долуш долу сагӀа и Делан оьгӀазло дӀайойуш ду хьуна боху. Кхечу хьадисехь: الصدقة تطفئ خطيئة كما تطفئ الماء النار. Хьан гӀалатлонаш дӀацӀанъеш ю хьуна боху, дӀацӀанъеш ю хьуна боху, ахь луш долуш, цӀаро хино цӀе ма яйъара. Хьан гӀалатлонаш дуй, ахь луш долу сагӀано, хьан гӀалатлонаш дӀацӀандеш, хьо цӀанвеш ву хьуна, гӀалатлонаш дӀадохуш ду хьуна хьан боху, хино цӀе ма яйъара. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша хӀара 10 гӀиллакх ваьш хилийчарах дойла вай, оцу тӀехь тасаделлачарах дойла вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.